Unit 22, Country Life and Nature 2, Track 22.1. 1. Fishing, fishing, fishing. Câu cá. 2. Coast, coast, coast. Bờ biển. 3. Surround, surround, surround. Bao quanh. 4. Gorgeous, gorgeous, gorgeous. Tuyệt đẹp. 5. Scenery, scenery, scenery. Phong cảnh. 6. Island, island, island. Hòn đảo. 7. Map, map, map. Bản đồ. 8. Mountain, mountain, mountain. Núi. 9. Bay, bay, bay. Vịnh. 10. Lake, lake, lake. Hồ. 11. Waterfall, waterfall, waterfall. Thác nước. 12. Forest, forest, forest. Khu rừng. 13. Rough, rough, rough. Gồ ghề. 14. Cave, cave, cave. Hang động. 15. Icy, icy, icy. Băng giá. 16. Lighter, lighter, lighter. Bật lửa. 17. Spider, spider, spider. Con nhện. 18. Surprisingly, surprisingly, surprisingly. Một cách bất ngờ. 19. Sunbathe, sunbathe, sunbathe. Tắm nắng. 20. Wander, wander, wander. Kỳ quan. 21. Wildlife, wildlife, wildlife. Động vật hoang dã. 22. Sanctuary, sanctuary, sanctuary. Khu bảo tồn. 23. Bamboo, bamboo, bamboo. Cây tre. 24. Cliff, cliff, cliff. Vách đá.